nasi ma journaliste ikao ngamdjirao harumwa litendo linu. Wanama ikao ndarumwa tsanatsa ngaridjirao tangweni hunu. Ukaya usiku wa leo, rihundrana pvanu, ha mada ndzima muhimu. Wandru ikao ndo wamparani pvanu leo, wao ndo wanazioni, ndo madhwamana, ikao waka usomea harumwa yentsi ya Senegal. Randzi bozani hata ridje rihundre leo, wadjihundrao harumwa yentsi ya Komori. Wadjihuntsanya usiku wa leo, esaya ye raisi wahe daula ya Senegal, bwana Macky Sall, ngudjo djihundra harumwa yentsi ya Komori, harumwa muda utsowa hale pvanu, ikao ngarisabu nde le 7 hata le 9 février, inshallah. Epvenge holiho, nde unanya, ndo uwandzani, ndo mparano wahe Komori ne Senegal, mahususwan ndo wahe mnashioni Mkomori wa harumwa yentsi ya Senegal, rika wadjibu rimparani pvanu usiku wa leo, ili ridje rimoneseni uka ebaada ye mdjeni uwo, mze wahatru, yetsi mdjeni, ye mdjeni baada katsi pvanu, sha mze wahatru, hauka si wana hengasi pvanu, nguwaswili harumwa yentsi yinu, ebaada wa Komori ikao waka harumwa yentsi ya Senegal, wadjihudumu namnadje, ili wadje wamrenge. Epvenge iyo nde mada muhimu ikao irihantsi pvanu usiku wa leo. Na heli ye conférence ikao ndo idjo hendelea, ngasina thème ndraru, mada ndraru ikao ngaridjo uzivumbua pvanu, ngaridjo uzeleha pvanu. Ya handani, ngaridjo heleha ye mada ya uhusu ye mnashioni Mkomori yaka udjihundra Senegal. Hale raha pvedjaka pvakaya, yaani, représentation yahe Komori harumwa yentsi ya Senegal, hata ridje rihundre, pvo rahundra 2000 hudja ikao ndo pvaka hwenda dhwamana yaka ye Senegal, yaani Mkomori yaka harumwa ye daula ya Senegal. Ye mnashioni Mkomori haka ulelesheha namnadje, ndaye no wa Senegal, ndaye ne madhwamana wahe Senegal, ili yashinde yareisa wakati ikao kadjaka na dhwamana wa daula. Iyo nde mada ya mwando ikao ngaridjo hitekeleza pvanu, ikao ngaidjo tekeleziwa ni Madame Fatima Said Islam, ikao Fatima Said Islam, ele rimdjuwao, uwo mengoni mwa wanazioni ikao watrende harumwa ye Senegal, zama za hule, harumwa aux années 98, uhudja, donc wakati wo ikao haka udjihundra iho, uliho nde namna ikao haka no wanazioni, haka hanomewa uka ye nde marraine wahe communauté, ikao haka udjihundra Senegal. Hapvo heni zakaya, zika mhundre mnashioni Mkomori, yapvo ze mbio ndo ukaya, yashinde yamhundre, kabla udjo tsaha ndzia ya sa tsena. Iyo nde maana ikao nge pvanu leo, nge pvanu he sura ya iyo, uka ye mnashioni yalawa harumwa ye Senegal, baishe leo nge harumwa yentsi ngena dhwamana zindru djina, sha wakati wo haka, yaani ye mengoni mwa wandru ikao wasoma Senegal, haka ufayi ye Komori, haka ushuhuliha no wanazioni, en tant que marraine wahe Senegal. Ngadjoka wadjau, ngudjo dungana na Docteur Swadruddin, Mwandze Swadruddin, ikao pvahe, Mwandze Swadruddin, ye mengoni mwa wanazioni ikao walawa harumwa yentsi ya Senegal, ikao ye usomesa, wandru bahati ye mengoni mwa wandru ikao wa usomesa oharumwa ze université publique zahe ntsi ya Senegal. Hadjihundru pvanu, o wakati unu 2022 pvanu ndapvo yawaswili pvanu, yapvo rakadja roha, hauka ngena zihazi zahe, nge pvanu nge iho, yapvo ye mada iyo, ngedjo hanyiswa baina, ngedjo utekeleziwa baina ya Madame Fatima Said Islam na Docteur Mwandze Swadruddin. Ye mada ya pvili, wadjau, wadjo honesa, ye baada ye misomo ikao ifanyishiha no wanazioni harumwa yentsi ya Senegal. Ye waredjei, eba ngwaonehao harumwa yentsi, hau kwatsuoneha. Ye dhwamana hindri ni ikao leo, wandru wao ngwaonezwe, eba ngwaona dhwamana, e daula wiyo, wanazioni ba daula wa Senegal, ngwarumishao daula, ha sura namnadje, ikao wandru wao ngwarangushilana. Ye mada ya raru, hama nde namonesani, uka yo mengo, ye mada muhimu ikao rihantsi pvanu, ndo mdjo wa raisi wahe daula ya Senegal, wa harumwa ye Komori, bwana Macky Sall, epvenge ye mada iyo, yapvo wanazioni wa Komori, ngwadjitayarishao namna ikao, wadje, wahale ze tapis rouge zahao, wafanye hena namna yontsi pia, ili yadjihisi uka pvanu hakika ye Komori yontsi, ya ukaya mndru ya irende zema, hauka waona warenda, tsa wanu leo ngamwaono, iyo namna yo ukaya wananyasi ikao ngwao iho nanu wadjo henda, washinde waramushihe ka ngwao iho. Ye mada iyo ngaridjo hinika Ahmada Said, udjulihani hao ha pvindu zikao, woyi handani hakaya le directeur général de l'enseignement supérieur, secondaire, samahani, leo yende ulo raisi wahe shikao sha organisation zaho mhudhurio wa raisi Macky Sall, ngudjoka pvamwedja, yo mnashioni wadjau, wanu ikao tsiwavumbua hao tsiwadhukuru pia, wanazioni ikao waenshi harumwa yentsi ya Senegal. Ngudjoka ndaye ne mwananyasi Yusuf Kombo, ikao ye mrumishi wahe affaires étrangères, miongoni mwa wandru ikao pvao wakao harumwa ye Senegal, Leo ngwadjo undra harumwa ze dhwamana za daula, yende mwandzishi jimla wahe omkontsi wa wanazioni ikao ngwandaliyao omrengo wa Rais Macky Sall ikao hawaswili. Iyo ndeze mada ndraru ikao ziri hantsi pvanu usiku wa leo. Epvenge apvo pvatsina ulatsa wakati, ngaridjo unika Madame Fatima Said Islam, omrongozi, ili riendelee harumwa ye conférence. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamrengo ye fursa inu rangu nipvoshele marahaba ye ma journaliste hanyu ntsi pia, mwadji déplacer, mdje pvanu ili ridje rifanye ye conférence inu pvwadzima. Nirenge ye fursa inu ya upvoshela marahaba ya ulahiki ya hena mwana Mkomori yalawa harumwa entsi ya Senegali, hena mwanashioni yalawa harumwa entsi ya Senegali, hena stagiaire yalawa harumwa entsi ya Senegali, heni mdzadze hatru, heni mbaba hatru, heni mdjomba, heni mbaye, heni mwana wahatru, heni mdjuhu wahatru, yarishiliye leo ezi habari rendo rizambe pvanu. Leo rikentsi ha usherehi. Ngarisherehiyo yentsi yahatru ya Senegali, yarisoma, ye mdzadze, ye mbaba, yarisoma, hata leo rawaswili harumwa yentsi ya Komori yahatru. Haswa ntsi pia, hena mdzima, yashinda yarenga ze dhwamana mbali na mbali. Ngamdjoka hadisa harumwa 88, parce que ngamdjuwa uka harumwa ezannées ritrende wani président Sédar Senghor, ridja ni président Abdou Diouf, sha pvo karitsina ye shabaha sha ushinda rieleze ezadjiri na Senghor, sha ngaridjuwa uka Senghor harirendeze mazindji, Senghor hatsongeza ukaya harereya mafundi wadjo warisomesa Komori, ndo watrende tsena ngwadjo shinda wazereleze halisi, sha sisi ngarambao pvanu randisa. Ndo randisa ndo wakati wa Abdou Diouf. Warishiliyao, wananyasi warishiliyao, wadjomba hatru warishiliyao, watrende harumwa entsi ya Senegali, ngwadjo udjuwa wa intervenir directement, waraccompagner harumwa ezi habari zinu. Wakati wa Abdou Diouf, si rahundra ibahati raka Senegali, rika udjihundra wo président Abdou Diouf, rika udjihundra ukaya owanazioni wontsi pia, hauka ngarongoa ono ya hau mnashioni Mkomori Senegali. Ye mnashioni yontsi pia, re Mkomori, re Msenegali, rika ulipva ye droit d'inscription, ndo ukaya 250 000 francs. Riwana, haukaya Senegali, sina mkantsi wahatru wahe communauté, sina bureau, rikana président, rikana secrétaire général, rikana, rikana. Riwana pvadzima, ho mkantsi wahatru, ne mahaba yahatru, ne ntsi yahatru. Na ula ukaya risaidiwa, riencadrewa ne daula la Senegali, laka latrendewa ni président Abdou Diouf, hata riwaswili, e mwana Mkomori, karidjakana ambassade ko Senegali, ko udjo hamba sha rikana consul honoraire, Mwenyezi Mungu namrehemu, Monsieur Saleh, nde mndru rakana iho, sha rika udjilela. She mana rashinda radjilela, ndapvo ye daula ya Senegali yarikubali ukaya si mndru mdzima. Izo kweli, rilawa Komori na Senegali distance yo nyindji, sha sisi wandru wa pvadzima. Ribénéficier ha handani, wakati wa Diouf bourse ntsanu. Haizo izo ndeze e jitihadi yahe mwana Mkomori ne mahaba yahatru ne ntsi ya Senegali. Ribénéficier bourse ntsanu wakati uwo, ridja ribénéficier ye droit d'inscription ya 4500, hama nde mwana Msenegali, pvo yaka harumwa entsi yahahe, eka ngulipvo droit d'inscription à l'université yaka ulipva 4500. Au moment où hena mdjeni yaka Senegali yaka usoma harumwa za université zahao, haka ulipva 250 000 francs. Riwaswili, apvo ngamdjoka mnikani na exemple, na témoignage, ya uonesa ye mahaba yahe ntsi ya Senegali na si wanazioni wa Komori. Yapvo eza nihundra, e témoignage nimnikaoni, yapvo ngami sûr uka ngapvo wanama wasaya, washinda wahundra ye bahati iyo harumwa entsi ya Senegali. Ndo tsoka tsifanya bahati, tsihundra bahati, tsindjia harumwa École de Tourisme Nationale ya Senegal. Kwadjakana possibilité à l'époque au Sénégal waka ufanya second cycle. Bahi, pvo ufanywa concours. Ye concours ika utsaha cinq étudiants, les meilleurs, wapvewa harumwa likoli mbili, ye ndzima iha Aix-en-Provence, Farantsa, Marseille, ye ndzima iheya à l'Institut International du Tourisme au Maroc. Mnyezi Mungu hadjaanlia tsika mongoni mwa wala cinq, kwadjatowa uka wayi mwana Mkomori, watriye Msenegali, watimizi shila idadi shahao sha cinq, sha wanirenge uka mi mwana Mkomori, sha ho wakubali uka mwana Mkomori wo sawa na mwana Msenegali, tsihundre bahati, tsitrilwa harumwa ye cinq iyo, tsipvehwa harumwa ye daula ya Senegali, tsishoizise, bien sûr, harumwa Institut International du Tourisme au Maroc. Yapvo tsimnikani témoignage yahangu, sha apvo heni mwanama mdzima, ngena témoignage yahahe, ne ze faida razihundra harumwa ye ntsi ya Senegali. Yapvo iyo ndo wakati wa Abdou Diouf. Apvo ngarandzo ronese ukaya, e namna e mahala rawaswili, randisa apvo ngaripvumbua Abdou Diouf, haribulia ze nafasi, o wanazioni walute, ha mahaba na nyandzo, no uaminifu rakanuo, pvaho wakubali ukaya si wana wa urenda zema. Ridjo wakati wa Wade. Ridjo wakati wa Wade, zila bourse zidja zibadiliha. Ziheya ha 150 000 francs. Sha, rikana zila toujours ze cinq bourses zahatru, rikana zila aide harumwa université za Sénégal. Halafu, ezidjisawo ye mwana mupvondze, ye Malien, ne Guinéen, ne Ivoirien, e majirani wahawo, eka wadja Sénégal à l'université, wakaulipva, wo ulipva 450 000 francs. Baishe sisi Mkomori, ratsukana bourse rikaulipva 150 000 francs. Iyo ndo wakati wa Wade. Rindjiya, toujours daula wanazioni, rangu jusqu'à là, tsungu mvumbuliani, yinu nde combat yaho wanazioni wawo. Rakauwana ili ze conditions zahatru zike ndjema, rishinde riwaswili, risome, riwaswili, pvatsina diplomatie rakaniyo harumwa entsi ya Sénégal, mana katsukana ambassadeur wakati uwo. Riwaswili harumwa ze école privée. Ze école privée, logiquement, eka mndru handjiya mwana, wana wontsi piya, uko watsoshinda wende harumwa université, sha pvwaheya zila école privée. Heni yahenda harumwa école privée, wala wana wa Komori, ila bureau yaka Komori, yaho wana wontsi piya. Risana hata zila likoli rinégocier, washindi rihundru réduction zandisa 50% hata bure. C'est-à-dire que bourse zandisa za 50% hata bourse gratuite. Izo zikaunikiwa, zinikiwa owana wa Komori. Iyo toujours nde mahaba ya Msenegali, yahe Msenegali ne Mkomori. Haukaya ngutsongo considérer ukaya sisi damu ndzima, si wandru wa pvwadzima. Eze bourse za gratuit, zila bureau rakanizo, rilo nizo, wandru wangalia ukaya e mwana ndopvi ridjo komunika e bourse gratuit yende yasome, au moins, yahundra mba hindru ye hila, yatsaha mba hindru ye hila, sha au moins yatsikane ila harara ya utsaha mapesa, ya hwende yalipva ila likoli yahahe droit d'inscription. Donc, zikaujouer harumwa ye namna iyo. Riwaswili, en 2009, ndo wakati randisa harumwa mahadisi yahe ntsi ya Komori na Senegali ya uwaswili harumwa ubuwa ambassade ya Komori harumwa entsi ya Senegali. Na hizi la bourse rawana si wanazioni wa Komori, na zila aide raziwana si wanazioni wa Komori ha mahaba na mastehi na nyandzo, zilawa harumwa cinq bourses, ne ze aide, 20 aide, ziwaswili o wakati rabuwa ye ambassade, ziwaswili o mwaha wa handani harumwa 30 bourses za wanazioni wa Komori. Zilawa 30 bourses, riwaswili harumwa 60 bourses harumwa wanazioni wa Komori, na aide toujours, apvasa inu, ngamwambiwa ni docteur, kaya zende au-delà de 60 bourses, pvanu rizambao. Ze likoli privé, certains zahe ze likoli privé, ziendjeza tsena. Zila bourse rakauzibénéficier harumwa zila école privé, zidja ziendjeza, zimultiplier, ngasina zila bourse harumwa zilikoli, ngasina zila réduction zaheze 50%. Izo zontsi pia harumwa o wakati wa Abdoulaye Wade, président Msenegali. Rikana ze accord national. Ye mwana Mkomori, mwono kaya wakati wa Wade, ritowa ma 15 magistrats harumwa entsi ya Senegali, harumwa ze école nationale, hodo douane, hodo police, hodo ma magistrature, eni mahala, waka ze accord zafanyiwa harumwa wakati uwo, warasa ambassade yasabulwa, wandru wahundru ze bahati, wadja wafanya eze formation zahao izo, owendji wasa wa rentré ngo harumwa entsi ya Komori. Riwaswili harumwa wakati wa Président Macky Sall. Macky Sall ho hudja, kadjaziya ngwahipvendza zila zandisiwa. Hauka rimwambiyani ukaya, heni ya hadja itsamba, wo ndo wana Komori, namwanike ze nafasi, namwarende zema, namwashangiriye, namfanye heni namna mdjoka ufanya, ne ilo wana Komori wahundre eza ladhimu. Riwaswili harumwa wakati wa Macky Sall, Président Macky Sall, ulo harumwa yezi hata leo. E Président Macky Sall, eni mnashioni Msenegali, ze droit ko ulipva, yo ulipva de 50 euros à 150 euros. Ça dépend ne formation ya ifanyao harumwa ze université za Sénégal. Pvahe Mnyezi Mungu hadjaaliya tsena, wola mwana Mkomori yenda Sénégal usomo, yahundre ibahati yandjie harumwa ze université za Sénégal, leo rizamba wo ngutsongo lipva hama nde mwana Msenegali. Ne mwana mopvondze yahadje, katsamba nde mwana mopvondze, ye jirani, ye Malien, ye Ivoirien, ye Guinéen, yadja Sénégal, ngulipvwa 600 euros, ila droit d'inscription yahahe au niveau harumwa ze université. Donc, zila bourse harumwa Macky Sall zendjeza. Donc, yapvo, tsikahandza nonese ukaya inu ngasina maprésident mararu na wavumbua pvanu, randisa Abdou Diouf, ridja Abdoulaye Wade, ridja Macky Sall. Sha kazidjakaza yapvo. Harumwa social, wakati kariwaswili Sénégal, ridungana na Malien ne Ivoirien, rende mahala ngaritsaho riwadjiri nyumba, uzisa, ewe Mkomori, amba mi Mkomori, ha kayi. Si ukaribisiwa. Rende rinikiwe nyumba, riwadjiriswe nyumba. Parce que hawono ka mwana Mkomori yena mastehi. Kazidjakaza yapvo, ndjuma za saya. Ika rende mo likoli, ngasina ihamu yaheze ze likoli ze cours risomao. Sha ihamu yo ukaya, eka tsiwaswili, ndo udja nitwalii. Sha hena mna lwa ntsi yahatru, ni wadzadze hatru, eka riwadjiri harumwa nyumba, pvalo mdzadze ulo pvala. Eka apiha, yatsorenga sha isahani, haritsinele she budjeni, harilihentsiza. Hadjamba ukaya, ha, riwaswili mndru aparisana na isahani haye hali, hapvuwe swafurwa, e ado fikiri zindru djina. Eka wariwona haula adabu yahatru ne mastehi yahatru harumwa social, ika utsongeza kaya mwana Msenegali, eka wariwono ngwandzo wata wombe dua, wo utsahe ni mahala mwana Mkomori riliyo, rende rawombele dua. Yapvo ngarombo Mnyezi Mungu, izo sisi razienshi hata leo, owana hatru, no wanashe watru, no wadjuhu wahatru wa maudu, wadunge zila para zidunga, hata leo rawaswili Komori, ridje ridjihundre mahala mapvanu, ridje rambe ukaya ngarifanyao le sherehi lahatru ne ntsi ya Senegali, en tant que wanazioni, leo riwaswili ngasi ma entrepreneur harumwa ye ntsi yahatru. Yapvo izo nakahandza nendjeze tsena. Nendjeze ukaya, rika uvumbua harumwa zila bourse. Nipare hadji kuu harumwa wananyasi. Ye mana izo pia zaka udjiri hindri. Ndo utsokaya ze bourse zinu zika utsahwa ne ze bureau. Nasi raka washangiria ze bureau. Hata rawaswili yapvo. Sha ika utsongeza ukaya, heni ambassadeur yaka hudja, haka undjia harumwa enamna ile raka ufanya. Pvwaka mkantsi, pvwaka mkantsi. Enamna upartager ze bourse zinu. Si upara ila bureau. Si uhangalia université. Rangalia ze likoli pia. Riono, ehe. Ye meilleur ndo. Iya shinda yahundra mention ndo. Yo nde namna ze bourse izo zaka upartagewa. Ika utsongeza, ka heni mwana adja Komori, yo henda biyo, ni yadje inscrive harumwa liste yahe Amicale yahatru Senegali, ili yadjo ufikiri ukaya, eka tsidjandzi ha pvanu, maunu ngamina bahati, nihundre ye chance, ni percer ila bourse hama nde mwana mawasaya. Waka compétitivité ya ustaarabu, ya handza, hena mdzima, ya udjonese uka mi nde kina. Mi ndo djo shinda nihundre bourse, mana rika unika wandru bourse, hasibabu mention, hasibabu rangu université, hata hundrana ze likoli. Sha, harumwa ze dernier temps zinu, sha ngarizombo Mnyezi Mungu. Hauka wanadamu ndo wa avancer wo, ndo wa corriger wo, ndo wenda usoni. Ces derniers temps, zila bourse zaka utolwa, zaka upartager wa ne ambassade, ha pvwadzima na ila communauté waka ukentsi pvwadzima, kazitsupvira hekeli iyo, ngazidjao harumwa ye daula, e ngazipartagewa hunu Komori, olio kaya zika ufanyishiha, hama nde namna zaka ufanyishiha harumwa ze époque zapvira. Yapvo yo tsi faute, bien sûr, yahe daula ya Senegali, sha iyo uwo mkentsi wahatru waka uladhimu rione namna ze ndrongoo zakaya zaka meda ndro, riredjei hama nde namna ze ndrongoo zaka meda ndro, ili ra encourager wala wana hatru, ili ra encourager wanashe watru, ili ra encourager owadjuhu wahatru wadjoka wenda iho maudu, wadjole wakaya, pvala sha watowa wende hula, wende wasome, ili hena mdzima ndasi yashinde yarenge eze dhwamana zahe, enamna za ladhimu. Leo hata utimizi, eka ramba kariwaswili harumwa entsi ya Komori, eka mwendo lapitali, harumwa ngamdjo uparisa, ngasina madoktori iho. Eka mwauzisa, wayala wa Senegal. Eka mwenda harumwa ye mahakama, ngasina ye madoktori harumwa ye majuriste harumwa ye mahakama. Eka mwenda harumwa ye parlement, ngasina ye madéputé wahatru walo iho. Ye administration, ngasinao. Heni mahala mdjo henda, ngamwonao ukaya ngasina mwana mkomori yaroha ulo mahala. Ye ma entrepreneur, ngasi pvanu. Ye ma diplomatie, ngasi pvanu. Haukaya ye yatrende yaibuwa ye ambassade ya Komori, uwo mwana yasome ya Senegali, yahenda, yakenda yaonese zila yasoma, yazappliquer harumwa yentsi ya Senegali. Donc, yapvo, ngamwambieni ukaya, ntsupara bahi, o wanazioni hadjikuu, wanazioni wala harumwa yentsi ya Senegali. Rewasoma, rema stagiaire, ritsanganyihe, hauka si udjuwa ndjema rarendwa, si udjuwa mahaba, si udjuwa nyandzo, ridje rilahiki Président Macky Sall, pvoka ye nde président wa handani yahundre bahati yadje harumwa yentsi ya Komori. Eka Wade yakahundre bahati ridjoka rifanya ndizo, eka Diouf ridjoka rifanya ndizo, leo Mnyezi Mungu hadjaaliya, e yahundre bahati, président wa handani, Msenegali, udjo harumwa yentsi yahatru ya Komori, officiellement, Président Macky Sall. Yapvo ngariparao e mwana mkomori, yapvo ngariparao yasoma harumwa yentsi ya Senegali, ne yasoma harumwa yentsi ya Guinée, ne yasoma harumwa yentsi ya Mali, ne yasoma harumwa yentsi ya Côte d'Ivoire, ne yasoma harumwa Togo, ne Burkina Faso, ne Maroc, ne Tunisie, ne heni harumwa dunia ukamili, heni mahala pvwatsoka ambassade ya Komori ye Msenegali yaka uri représenter, hauka mi ye second cycle yahangu tsifanya Maroc, hata pvasa inu ngamina carte consulaire yahe ambassade ya Senegal. Ngariwaparao hawontsi pia, haukaya ye Senegali yirirende zema hasontsi pia, Mnyezi Mungu yadjaaliye pvatsu riwaonese ukaya si wandru wa urendwa zema, na sisi rikubali, si wandru wa udjuwa mahaba na nyandzo. Assalamu alaikum, yapvo ngamdjo docteur yadjo handza yendjeze harumwa ye micro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naliheli zaonesiha pvanu, oswali mimi kantsi pvanu, ili djeri, nalete ze fikra zahusu mdjo wa Rais Macky Sall Komori. Mwanamshe hatru hazionesa ha uradji yapvo haku haku. Ndose yapvo hawandisa ndotso zeri yambapvi, ripveshe marahaba wa watru ikao ndo watrende Senegali, harumwa ye maha, na haonesa rangu zane 90 hudja. Sha harumwa shilezeni, reshelezo wa Komori wontsi pia, ka pvanu, wa Komori na Senegal, zane rangu zane 80. Rangu Abdullah, rangu Senghor, madjele zane sabani. Hasina wandru weke wasoma inu, na hayo pia, apvaha wadja warumisha harumwa ye daula, harumwa hazi za hadju, ikao ngariwashukuriyao, holiho, harumwa ze hazi za hatru zinu za usanga, za ulanda Macky Sall hunu Komori, riwaono, riwaeleze fikira izo, warisaidia haku, harumwa vungu wa Docteur Beniman, ikao wa hasoma Senegal, wa mpango mzee wa hunu Komori, ngapvo Nourdine Abodo, tsina mndru asoma Senegal, yapvo mahakama. Ngapvo Docteur Fatima Rachid, ancien ministre de la Santé, wao pia wandru wa Senegal. Na usina diwaza, ancien ministre de Finances, Cheikhane, kwa hange le directeur général wa Comores Telecom. Wandru pia kwa wapviri kunu, wapviri Senegal, wasufanya msomo ya hawo, rangu zane 80, wadja pvaha harumwa insi wandri, wana shwa shwa misa pvanu, mbona hazi nkuu harumwa ye daula ya Komori. Harumwa ze hazi zahatru zinu za upanga mdji wa Marseille Comores, wandru waono, fikira pvadzima na sinao, wakausaidia ze fikira zao harumwa mdji. Apvo ngama hautunga mhono mbali zo mwanamshe watru yaonesa, ndeze nyandzo raonesiwa no wandru wa Senegal, hauronesiwa hata hapvaha, rangu eza années 80, udja hapvaha rilo nyweni, harumwa omnashioni Mkomori ho Senegal. Reka nde harumwa omwenshi ho Malahoni, reka nde harumwa omwenshi ho Ndziani, reka nde harumwa omwenshi ho mahala pia ho Likoli. Na reka nde harumwa hapvaha ze facilité warinika, au warinika ozo harumwa emisomo, andele ya unisabo, na mfano mtiti, wo pia wanazioni wasomao, wa Senegal. Yapvo ya mwando, mndru akoshemeza nde inscription, ndo ndjia harumwa ze université, kaye nde nukta muhimu ko yo, rihundru mana haku haku, harumwa omkontsi wa kinashioni, hanu iho Senegal, membre association des ressortissants comoriens au Sénégal, ASCOS. Yaani, so rangu hali, pvoko heni mwaha, wandru dailiya ezi haki zahe mnashioni Mkomori ho Senegal, rangu emaha iyo hata munda hapvanda za nshi hao. Wandele mwanamshe watru yazonesa pvanu, riroha, ha, mapesa mdjira doliva, ho ndjira mwa ze université, zipvunguziwa, zipvunguziwa, hata hapvaha rizamba winu, rangu eza 2014, hata hapvaha mwa ye raisi ya Macky Sall, ngaripvao sawa ni mnashioni Msenegal, harumwa ndrongoo za malipvo, za hundjia harumwa ze université publique za Senegal. Ndelo nisabo, e mnashioni mlicence Komori, ngulipvo sawa na mnashioni mlicence Msenegal, 50 euros. E master, ngulipvo 50, ngulipvo 100 euros, sawa ni Msene. Ye mfano doctorat, ngulipvo 150 euros, sawa ni Msene. Harumwa ze université publique, bien sûr, za husu emisomo ya Senegal. Izo nukta pvoko ngizo muhimu rizidjuwe, hauka, eka mndru ngudjo fanya doctorat, hambo harumwa ndele msabo ntsi za kidjeni, ntsi pvoko kwatsina mkataba, ndawo ne Senegal directement, ila ramba accord bilatéral, accord bilatéraux. Donc, wandru lipva mapesa mendji, hala 600 euros, henda 800 euros, henda 1 million, otoshinda mndru yadjandzi yafanye, mathalan, master au doctorat, iho harumwa ze université za Senegal. Na pvo sisi rangu hule, sha ngarishindao rilipvi sawa nao, warinika, warikubaliya fursa iyo, warilipva sawa na Wasene, harumwa mdjandziho iyo. Wetsina izo, yaonesa apvo, harumwa ze avantage, harumwa ze ndrongoo zindji pvoko ndo warifanyiliyao, harumwa o msomo. Ngapvo eza ho msomo, apvaha ngapvo wanazioni wa Komori wasoma, ngapvo sera hadja hunu, wafanya uzi hazi, ngapvo bakisha iho wafanya uhazi, waridi warengwa, kwadjarangala shidjeni kawa ni wadjeni, kuna djarangwa hazini, sheka muzisa hapvaha inu uzamba, ngapvo Wakomori wendji wafanya uhazi Senegal, armée publique, armée privée, ngapvo Wakomori wendji, ukawa bwa mashirika iho Senegal. Harumwa ila ya vumulwa pvanu entrepreneuriat, mimi ndrongoza pvanu ila témoignage yaonesa pvanu apvaha, mimi ndrongoza ngamina shirika la ukamulwa cabinet d'études, iho Senegal nalibuwa, harumwa 24 heures, tsifanya mapapier, hama ndo wa Senegal, lazima wafanye, ndilo le shirika, kwasina hata distinction ya mndru ka weyi mdjeni ya mndru wa Komori, hakuna udjo bwa shirika harumwa entsi ya shidjeni ya shi Senegal. Sha ngotsongo urengwa hama we Msene, harumwa msomo, hama we Msene, harumwa ze hazi, hama we Msene, harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Izo nizo zasongeza leo wana mlokera isi uwo ngudjo hunu Komori, apvo rioneka pvo iyo fursa, ya uka risaidie, rimrenge ndro, ridjibiwe, rimonese kazi ndjema mrifanyao iho Senegal, rizidjibiwa, ridjibiwa, rizirenge, ngaridjibiwao, ngarombo Mungu wanashe watru, nona, ndizila zoneswa pvanu, no wadjuhu hatru, nona hatru, wadodja iho tsena, wadi warengwano. Wangapvo mbwe sihandzari, nitimize, tsike mdo ulionga sina wananyasi, kupanda ndrongoo tsena, uwuni saka, ye impact, iyo na misaha pvo msizoni, kaitsi seulement wandru wasoma Senegal, wafanya hazi Senegal, au ntsi zindrwadjina, sha idja hunu Komori, ndo mahala pvoko ngiyo hakuu, hauka ndizo zoneswa pvanu, ni mwanamshe hatru, harumwa ze corps, harumwa ze métiers, harumwa ze zontsi pia, mdjo henda na mdjo hundra, ngapvo wandru wasoma Senegal, walo hunu, wafanya uhazi, eka nde mashirika ya daula, eka nde mashirika ya pvondze yalo hunu, eka nde mashirika ya nafusia, sha wandru pia, wandru wafanya ze hazi, harumwa, wandru wangu wa Senegal wafanya ze hazi harumwa entsi inu, ili watsange omdji wahe Komori, ili watsange harumwa ombuliho waniho wa maesha wahe mnashioni Mkomori, apvo nge apvo izo, sisi, holiho rendo ndjema na ridjibiwao, ngarandzo rizilipve mbapvi haula raisi Msenegal udjo hunu, ili maudu, wanashe watru wadjo hundre bahati pvao wahundre faida zindji, na misomo mindji, walio tasina tunafundishe Komori, inshallah Rabbil Alamin. Assalamu alaikum. Na Muhammad Hedi, kwa monesani apvo ngarendao ne conférence. Wa ima kabla udjo endelea harumwa ye thème ya pvili, uka ngamdjo mruhusu ndeseye nifanye complément harumwa ze ndrongoo ikao zambwa pvanu, ikao zika muhimu. Ikao rizambe uka Komori ni udjuwa zitaabu zikuhundra mnashioni Mkomori, harumwa haina ntsi tsoka yontsi. Ha upande wahe séjour. Donc, iyo, kwe muhimu, donc, mnashioni Mkomori Senegal, harumwa ye question yahe séjour yahe, kaidja hana problème. Hali itsoka bure, suffit udjo kana, pvanu ngaipvirao usiku fulani, mwezi fulani, ufanye photocopie, udépose au commissariat, ulinde unikwa récépissé, ulinde idje irenouvelé, waunikiwa wende zaho. Apvasa ndo pvahadja watsina uka utsahe makaratasi shinu na djana, Sha pvasa ndo hadja uka she hindru sha endjeza, harumwa ye séjour yo ndo uka nde makartasi ya endjeza, sha kapvatsi namna zindrwadjina. Riparo ne nyasi puisque wakati raka waishiyo ngapvo wandru ko, ngapvo ndrongoo ka urizihizi. Wakati Mkomori udjo ukaya, wakati afanya négligence. Habakisha tu wakati upashia madamu adjo uke katilwa hilani, yadjandza ya renouveler. Uka wananyasi walo iho, ngeladhimu wa maintenir mbapvi, tsidjo henda ndo ya mbapvi, mbapvi, udjo kandja puisque izo rifanya hunu, hunu usahilisha wananyasi walo iho. Sha si rilo hunu tsudjo djuwa rambe basi. She mana leo radjimobilize ndo uka riwasaidiye, pvao wananyasi walo iho, ili watsidjoka harimwa taabu. Neshelize mbapvi tsena ukana pvanu zamba uka harimwa ze administration ngizo. Docteur ni mwandze haonesa pvambu ya hao yapvo. Sha pvanu harimwa she isiwa sha Ngazidja rikana gouverneur wa she isiwa sha Ngazidja Mwinyi Baraka Said Soilihi, wa hapvo harimwa, wo mengoni mwa wanazioni ka wasomea Sénégal, ngasina ye ministre actuel de la santé, Loub Yakouti, wo mengoni mwa wanazioni ka wasomea Sénégal, madame la commissaire au genre. Wao pia wanazioni kao walawa harumwa ye Sénégal, leo harimwa, eka mndru angalia upande wahe journalisme. Ali Mwadje wo mengoni mwe ma journaliste renommé harumwa entsi yinu, na wahapvo harumwa entsi ya Sénégal, rihundru bahati mwanamshe hatru, leo nge yapvo, Andjuza, samahani, Binti. Binti. Ikao, Binti Mhadju ikao leo nde ulo rédactrice en chef harumwa ye latabu ya mandzishi yahe ORTC, wo mnashioni ikao hapvo ha ye Sénégal. Engeri kantsi pvanu ulo handza. Juzi ngamdjo uka raisi wa daula ha recevoir Docteur Fahad. Ikao nde mndru handani docteur yafanya opération ya mwanadamu yanambulwa she hitswa yashinde ke iréussi. Raisi wa daula hamrecevoir. Ola mnashioni hapvo ha Sénégal. Yapvo eka ridjo angalia harumwa entsi kadjadjo shinda rikentsi pvanu ruwazi. Sha tsikandza ni illustre, puisque ngari illustre o, rifanye ze exemple ili wandru wadjo uka pvanu wanu wandru wavumbao, kadjadjo shinda rikentsi pvanu ritsanganyi wandru wao rambe mndru fulani na mndru fulani, wao ndo ushashira kandza rivubwe, mdjo uka pvanu kweli wandru wa harumwa entsi wao wa représenter o image yahe Sénégal. Riomba Mwenyezi Mungu ikao wananyasi walo iho, walo wapvasa wa représenter o somero lao iho. Pvenge apvo apvasa ngaridjo henda harimwa mada ya pvili. Mada ya pvili ndo ukaya raisi wa Sénégal ngudjo djihundra harumwa entsi ya Komori, riomba Mwenyezi Mungu, le 7 jusqu'au 9 février, inshallah. Ye wanazioni ikao wasomea Sénégal, au ye wa Komori wasomea Sénégal, wadjihundra harimwa Komori. Ye ngwadjadali yao namnadje ani udjo accueillir, udjo renga ye mze wahao, raisi wahe Sénégal, eka waswili Komori. Epvenge mada iyo, ngamdjo inika bwana Ahmada Saidi, ikao woyi nde raisi, ikao hatrendea ha muda, yatrendea she ikao sha wandru ikao ngwa barnamajishao o mrengwa wa raisi Macky Sall. Ewa. Kwezi watukufu, ma journaliste ikao ndo mwahundra bahati mwadja pvanu. Wanama ma sortants du Sénégal, ikao ritsanganya pvanu ili hau raccompagner harumwa e message ikao ndo ripvehao pvanu. Ngaridjo humtosani, rambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ridja pvanu leo rihundre bahati rirongoze wananyasi ikao ndo raka pvadzima nasi nao harumwa entsi ya Sénégal. Rihundra bahati raredjei pvanu si nao. Nano wananyasi ikao ngwao harumwa entsi ya Sénégal makati yanu. Pvadzima no wananyasi ikao ngwao pvanu, sha karidjahundra bahati ya ukaya rishinde rihundru bahati rionana ndasi nao harumwa mahadisi hau waunishia zila barnamaji ikao ndo zendao ulawana no mlahiki wahe raisi wahe ntsi ya Sénégal, bwana Macky Sall. Yapvo nge apvo wandru wao, ritsauza ridje pvanu leo, ili ridje riwaunishie izo ikao ndo ripangao harumwa wo mdjo wahe raisi wa Sénégal harumwa entsi yahatru. Mais kabla nahani djandisa, ndo usana nipvoshe marahaba ulawana ne gouvernement ya Komori. Zila taratibu ikao ndo wazitandziani, ili warekebeshe ndo wo msafara wahe raisi ikao ngari aminio ya ukaya warinika funvu pvanda mwana, na ndo usana warikubalie harumwa ye haja ikao ndo rawatsaha, rike sisi ye communauté yaho Wakomori wasoma Sénégal, wake harumwa ye commission d'organisation yahe ipangao wo mdjo wahe ye raisi wa Sénégal harumwa entsi yahatru yinu. Rihundru bahati, rihadisi mara mendji pvadzima ne commission d'organisation, na ne gouvernement kamili, ili waridarize ze roho, holiho nde namna ikao ndo wapangao o msafara unu. Yapvo, pvo hatru dju, kedjaka wadjibu ka wariunganye harumwa e commission inu, Sha madama wariunganya, eza hatru ndo ukaya riwapvoshele marahaba harumwa omsafara unu, na no mpaniyo harumwa omsafara no mrengo Macky Sall harumwa entsi yahatru. Yapvo nge yapvo, e Mkomori, mwana Mkomori yasoma Senegal, e hadjipangadje? E mwana Mkomori yasoma Senegal, ngudje hwantsi ukaya ye Senegal, yo nde deuxième patrie yahahe. Holiho nda izo mdzadze hatru, nana Fatima Said Salam, nana ya docteur Sadruddin, mwandze ikao ndo yazionesa pvanu. E mnashoni Mkomori hadjo wakati ukaya shukuriye. E mnashoni Mkomori hadjo wakati ya uonesa e daula ya Senegal ya ukaya ze ndjema mwarirenda, zibakisha ho ifubani, ngaziritsutsuwao. Sha karitsuhundra wakati ramwambiyani, rambia e Senegal ya ukaya marahaba mendji. O wakati udja, ya ukaya mwana Mkomori yasoma harumwa entsi ya Senegal, yashinde yawaswili daraja ya ushukuriya e daula ya Senegal, holiho ndeze ndjema ikao ndo warirenda. Yapvo nge yapvo mnashoni Mkomori yasoma Senegal, katsina mba utsanganya mbamvu tsoka uyontsi, holiho ndeze nvu yazimobilize, yadje yarenge raisi wahe ntsi ya Senegal. Yapvo, eka riwaswili yapvo, ngariparao wananyasi wa Komori, walo hunu ndani, nanu walo pvondze. Haini mndru yasoma Senegal, haini mndru yabaliye le funvu lahahe, la nvuu, la mali, la biswara, la wakati, yadje ritsanganye ze elema izo, ili ripange ndro omsafara wahe, wa mbaba hatru, ye mbaba yatsawaliya ye Senegal, ye makati rilo nayo yanu. Ye Komori, hama nde namna zambwa pvanu, tsi mpaka eke nde mnashoni yasoma Senegal waeshe, ya reconnaisse ze ndjema zinu. Uka, ye daula, e mfungatsano wahe Komori ne Senegal, ufanya ukaya haini pvahanu ikao ye Mkomori katsi na représentation, yapvo e Msenegal kange yapvo, uwo nde mbaba, uwo nde mdzadze wahe mwana Mkomori pvanu ikao ndo yadjundao. Yapvo nde mana ikao ngariparao wananyasi ikao waka harumwa ze ntsi zindrwadjina, hama Mali, hama Guinée, hama hata ze ntsi za Afrika zontsi pia, wasane warenge laiti yaho msafara unu, warenga riye ridje ritsanganye pvwadzima, ye Komori ipepeye, le 7, ikao harumwa 16 heures, ye raisi woyi ngulindwa yaone ye masiwa ya Komori, yahisi le vushe djema lahe masiwa ya Komori. Rika riparao wananyasi, ze pare, zala randzi aéroport, hata uwaswili Golden Tulip, hau haini pvahanu ikao ye raisi woyi ngudjo henda na ulojewa ne gouvernement, ye pare iyo ihisi ubinadamu, he furaha, harumwa omrengo wahe mze wahatru woyi, eka hadja yahisi ukaya, ha mme, ha mshe, ha wababa, ha wadzadze, wahuzamu, warenge e raisi wahatru woyi. Ngariparao wadjau, owadzadze walio na owana harumwa entsi ya Senegal hapvaha. Riwambie uka ze ndrongoo zinu rizifanyao, zinu ngarizifanyao hasibabu ndo wanashe watru, no wananyashe hatru ikao wabakisha Senegal hapvaha inu. Eka e raisi woyi hadja pvanu hapvaha, hadja pvanu, harumwa ze ntsu ikao ndo yalilo pvanu, sha omredjei hahe, yahisi ukaya ye Komori, ye mwana Mkomori, ye mwana wa urendwa zema, yarudi yajadidi ze ndjema ikao ndo yazifanyao harumwa omkondo wahe mwana Msenegal. Ye mwana Mkomori ngudjipango he namna inu, ya ukaya ngailadhimuo, ngarikiasishao ya ukaya zaidi ya wana 400, au 4000, wala harumwa entsi ya Senegal wadja zao Komori pvanu, ha misomo, randzi ze génération ha génération. Yapvo ngariparao ya uka ngariomba Mungu usiku uwo, le maximum yaho wanazioni ikao ndo wasomea Senegal, riwamobilize, ili haundjia harumwa magari, ikao e daula warinika e confirmation uka ngwadjo urisaidia harumwa upande uwo, ili rende pa aéroport ralahiki ye raisi wahatru pvwadzima ne raisi wa Komori. Rifanye wadjau, ya ukaya, rifanya ukaya, ridjo taraji. Hahwandza réviter ze bouchons, ya ukaya haini mndru ikao ngudjo ndo Moroni. Nane ulo ushindo ulo safari ngudjo shinda harenga riye Moroni, rionane harumwa Place de l'Indépendance, ili ye Place de l'Indépendance, ani ihisi ukaya leo ngapvadja mfaume, na nde mfaume yahe ntsi ikao ndo yalilela, yarinike matière grise ikao, ye daula ya Komori, ngwaundrao faida, hosoni mwiyo pvwadzima ne maraiya wahe ntsi ya Komori. Yapvo ngapvo e départ, rikusudia uka ngaridjo hifanya, à partir ya 11 heures, harumwa e Place de l'Indépendance, yapvo ndapvo ridjo fanya départ yapvo, ha uroha rende harumwa e shiwandza sha ndege sha Prince Said Ibrahim. Yapvo nge yapvo hata mpaka nda yapvo, daula wari rassurer ya ukaya, wadjo urinika, haina sha ladhimu warinike. No bora, usiku unu, ye Moroni, ne Komori kamili, ipepee, holiho ndeze surwa zahe daula ya Senegal, ho mparihaniho harumwa, au isimame, harumwa e daula ya Komori, e Komori ne Senegal. Ye Senegal, inu ntsi wananya. Ye Senegal, inu ntsi wandzani. Holiho ndeze ndrongoo ikao, ye mwana Mkomori, au ze faida ikao mwana Mkomori, nguzihundro, harumwa e daula ya Senegal, na ila ihtiramu ikao, be daula ya Senegal wazinikao. Djana pvatsuka ya représentativité, leo ikao ngasina ye bahati ukaya, ye ma ambassadeur ngwao iho, yapvo nge yapvo hata mpaka nda yapvo, karitsuka ya wale, holiho nda la masala ikao ndo yale hantsi pvanu, sha wadjau, ngamdjo nika, ye mwanama secrétaire général, waho mkontsi pvahura, waho mpango, wo mdjo wa rais Macky Sall, harumwa ye côté yahe wanazioni wasoma Senegali, yani timizi ye kaitsoka ya ngamina pvahanu na tsu eshelea, ba udiwaza yo swifa kibinadamu, ili ridje rishiliye wananyasi ma journaliste ikao ndo wadja pvanu, harumwa ze fikira zao. Wassalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wanama ma journaliste, kwezi commission de compétition ya shughuli, wanama ma conférencier, wanama ikao wanga mvenze mdje pvanu, neka mwashinda mwapara ushabaha mwadja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamdjani kwezi watukufu, tsumhimidia na kumshukuriya Allah subhanahu wa taala. Hayivo ikao amba sharentsi pvanu leo, zini ngema, ikao amba kazandisa leo, sharentsi pvanu. Apvo kwezi, hayi utukufu wo ikao amba Allah subhanahu wa taala aridjaanliyao, nyangu maha ito pare leo. Apvo leo rikantsi pvanu, hahudja, ridje rifurahi, rimshukuriye, rimhimidie, mana eli wa ubolani, mambullo, zo ikao amba ndarenda karau pare pvanu. Apvo kwezi, modalo ikao amba nde mwazikiya, ma intervenant ikao amba nde rilio usoni, wazirongoa wontsi wao pia, yo nde heli, mimi, nirongoa pvanu ndo mwandzishi jumla, modalo ikao amba nde président azirongoa. Apvo zindrongo presque wayazirongoa, sha ntsodo fanya mna éclaircissement mbapvi, hauka amba zindrongo zidjuwe zidjuvana, haina mtru kamba kazidjuwa, haina mtru kamba kapvendze, haki pvanu, kaparaja, ikamba rontsi pia ngasi wantru ikao amba rishangiriya shughuli. Watukufu, izi mkontsi watru unu, unu mkantsi wa dharura, madhwahiri kamba roza yarongola na président, ikao amba ridjidziwa, au ripara information amba rais watru, o président Macky Sall, o président wahe ntsi ya Sénégal, président wahatru, ngwadjo hunu Komori. Sha hukamba ngwadjo hunu Komori, tsidjuwa amba i Sénégal, tsisubutu rongoa amba i Komori, tsisubutu rongoa amba iyo lo fuvu la i Sénégal. Modalo tsisubutu rongoa amba i Sénégal ina fuvu hunu Komori. Nde wana ikao amba wasomea Sénégal, wana ikao amba wadja hunu Sénégal, fo mwatru wa ukamba siya leo, wako wasi karikana amudi, katsilwa sukantsi pvanu leo, ripange inamna ikao amba nde ritsodjo mrenge mheshimiwa wewe. Apvo kwezi, hawandisa, yandani rishukuriya wao ikao amba watsongesa tarwasula. Ya pvili, rilance djiku ikao amba haina mwana Mkomori harumwa les quatre coins de notre pays, apvo tsandisa Maore, tsidja Ndzuwani, tsidja Mwali, tsidja Ngazidja. Wana wao ikao amba wasoma harumwa ntsi iyo wo ngo wendji. Nami nsami namba wa harumwa ezi isiwa zontsi pia. Apvo ritsaha ritsanganyihe pvanu, ka Mngu apvendze, rahipara le 7, le 9, ridjuwe rumlahiki mheshimiwa wo. Walio Maore katsudjuwa dja, walio Ngazidja katsudjuwa dja, walio Mwali katsudjuwa, pourquoi pas, watsudjuwa wadje. Sha, eka kawasipvweze ngao za wadja Ngazidja, na harimwa eze réseaux sociaux, harimwa mahala ika madwali watsudjuwa wa manifester ifuraha inu, ika amba iyo furaha nkuu, muziki ya pvao amba c'est la première fois, ika wamba raisi Msenegal, asidja hunu Komori. Pvapvo hatudju, wana wasomia Senegal, wana wadzola Senegal, ika wamba ra Komori, pvapvo ntrongo iyo wala lakika kartsudjuwa re pvapvandza, ilazimu wani riwono amba daula ya himola, yo haki yao, yo si wana wao wa himola, yo haki yao. Pvapvo daula, alhamdulillahi rabbil alamin, rasushukuriya. Ayo kaba kawalihini zindjema. Pvapvo kwezi, rahila pvapvo watukufu, rimwenyese mkamba, imukonsi yangu kamba de rayandisa, ta upare leo, unuka, unu konsi wa dharura, parce que ndrongo makati ya djidja, unu chef d'État, karashinda vraiment ramobiliser wanadamu wontsi pia. Na pvapvo de pvanu profiteo, ritsahe samaha. Haina mtru ikao amba kashinda akia information yinu, amba emdjiliya, nyangu wakati uwo. Harisamihi, wasi ikao amba de rarenga jukumu lini, rifanye ze hazi zini. Harisamihi, tsena harisamihi, mana ka ntsu heza, ye mana leo raprofite, ridje rikantsi pvanu, haina mtru ikao amba harimwa shitsotso iho, kashinda pare information, ile ashinda ajue amba pvali wantru ngo kadha ifanyishihao, na ntrongo iyo yumuhusu. Apvo hahu tsengelea ombeli, ritsarongowe hukaya amba eze namna ikao amba rapanga emikonsi inu nyangu wakati uwo topare leo, wahigiri réunion nyengi, wahigiri namna ya hu sensibiliser wanadamu, wahigiri namna ya hukamba ritsahe contact na wantru, ainsi de suite. Apvo leo, ridja karipara wakati amba zintrongo déjà zisi pia. C'est-à-dire que président Macky Sall, wakati déjà wa hukamba ringie masalani déjà uja, iyo de le 6, le 7, Kagameso, apvo risihira, tsena risihira, haina mtru ikao amba surtout communauté hatru ikao amba ile Sénégal, Escos, wafanye namna ikao amba pvahanu ikao amba karashinda ra toucher, c'est-à-dire ra bubua mlongo, harimwa eze famille zahao, rahawambia information inu, wo warenge jukumu ili parce que ini ntrongo yatru, rontsi pia. Ini yao, ini yatru. Wao maudu, watsudja pvanu, na misimu yamba wadja pvanu, watsudja djeripare, rifanye hama nda zindru rifanye pvanu leo. Wambie weze famille izo, wahime, wamshangiriye, usiku uwo mbaba wahatru, hata wahisi wao, mbaba wahatru ahisi, basi eze faida, mbaba hatru katsu kamba arigia harumwa entsi ya Senegal, ikao amba inde ntsi, ikao amba wasi, alhamdulillah rabbil alamin, rutukuza, ntsi ikao amba idaula yatru, wetukuza, ntsi ikao amba président zanyesa pvanu amba, yo ntsi ikao amba, yo ndiyo yaribaliya nyangu wakati rarenge indépendance jusqu'à aujourd'hui, ikao amba mahala ikao amba karitsina représentation diplomatique, c'est le Sénégal toujours, nde arishangiriya. Mimi tsizienshi, harumwa ntsi na ntsi na ntsi na ntsi na ntsi, ikao amba mwanashe mkomori, haikana twabu, hahenda harumwa ambassade ya Sénégal, harumwa amba mwanashe mkomori, kwezi, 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 karibu, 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 karibu. Apvo kwezi, yotsi ntsi ya lazima nikamba rilishe, risi istahi, rilishe, risi yeka wadja autorité, asija hunu, mrenge ha namna ndjema, na wadjiliwa wananyatru ikao amba ndo wale hule, wenda para hairi, harumwa mitsangano. Apvo kwezi, pvanu nde pvanu ikao amba ndeni hatimishao, eza hangu na kabidi nambe, na hushilani marahaba, ninyi ma journalistes, apvo ikao amba muhiriwa, muhiriwa muja, apvo yo mjenda mkuu, apvo sitsanganya, nirongoe ukamba wanyu, mwa osi, mwa wantru ikao amba, nde mwatriya nguvu zintrongo zinu, muzitriya nguvu, hata ziwaswili pvanu ikao amba riri watsaha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jërëjëf, sama journaliste. Assalamu alaikum. Yabo, mpaka ndayapvo wananyasi watangazaji ikao ngamdjihundro pvanu. Ye conférence inu ni yahatru ndasi nanyi, Wakomori ho udjimlifu wahao pvanu ikao wadjihundrao. Nesheleze pvanu hoka hama neli zambwa pvanu président haonesa ukana uparo Wakomori wontsi pia wadjiunganye, ndo atsidjodjisa uke pvanu ngaridjiunganya waza pvanu karidja la Senegal. Wadjuka pvanu wakati ikao Senegal, ikao nda harumwa uhuru, bahi ye Komori samahani, Senegal mengoni mwa ze daula za mwando harumwa ye Afrika za reconnaître indépendance ya Komori. Ye Komori, Senegal harumwa wakati wa uhuru, Yo nde daula ikao représenter ye Komori harimwa ye marengo mahuu yahe ulemengu. Donc, hesho ba Hashimi, ura hari djamnikani yo mrongozi nyo nasi ma watrangazadji, mese ngari profiter opvanu, rifereshiane sa ndro pvanu, hauka ye ntsi yahatru, hama ndele zamba opvanu Senegal, usiku wa djana, i qualifié. Donc, apvo karidjadjo djuwa, mwiso ridjamba pvala rikarilala risiku harika hashiri. Rika udunga uka iyo match yahatru, epvenge djana ridungu, epvenge ngari profiter occasion yinu, rifereshiane, rifereshe wananyasi wa Senegal, na mahala ikao ngwadjihundrao. Hata mpaka da mese, ndjomnikani yo mrongozi, wananyasi watrangazadji, nidjo kange na suala ya andzwa luzise, ya djuwa luzise, au kati mwambiani ukana, omkontsi unu no hatru wasontsi si wa Komori, baishe si wa Senegal, ndo liyo ho usoni, apvo nidjo kange na suala ngudjo luzisa. Ali Abdou Mwinyi, HBF, mimi ngamina masuala mayili. Suala mwando, uye raisi wa daula ujao, itsi mndru, bali sha uye raisi wa daula ujao. Tsikandza nidjuwe mana mawaka ngayina assurance ka daula wa mtihani harimwa commission. Est-ce que amini uka mdjo shinda mkari mwa ye commission ya réception ya Macky Sall? Parce que itsi mndru, bali sha mndru raisi wa daula. Apvo ngudjuwa harimwa ameza ye daula. Ngayina assurance uka nganyi harimwa ye commission. Ila pvili, ntsasha mavungu apvo, parce que ngapvo wana sosa ngalo lungu. Ntsasha mavungu apvo, usiku mdjikaone lenyi naye, mhadisi mbali, parce que msongo lazima mwone mhadisi mbali, sha mavungu apvo, usiku ma programme dje mwona lenyi naye. Kanga yinu wo, keri mrambe pvanu. Ahmed Ibrahim. Ahmed Ibrahim Al-Komoria. Mimi ngamina na masuala mayili, en fait, ridjoka na Léopold Sédar Senghor, ika ya 1976, yapvo yatia mkataba nde na Ali Swalihi, ya ufungatsa zintsi zo mbili, un an après l'indépendance. Apvo leo ukana zindji zifanyishiha. Madamu hazirongoa yawe ukaya, wende après, wadungi yasha. Yo nakandza nidjuwe. Epvanu wo mkutano wahanyu, ani wo unanya wakina shioni wa Senegal. Ukantsi Senegal bahi, au pvanu mwe waswili Komori, nyi udjuwa udjiporter des avocats, ya utsashia wala wanashe wanyu hazi. Siku yo mengoni neze soucis zilio harumwa wana wala wao pvondze udja pvanu, ngaritsoka djundru harumwa emihandaya. Epvanu mheya namna leo mwananyanyi hama leo, madamu ulo ne entreprise yahaho ya misafara, wananyaho wehidja uhudjuwa, uheya namna yo bwe milango warenge nge utsahe namna. Tsikandza nidjuwe association yanyu ka pvanu iduwe helilo, zenda wa utsoka tsida. Salam alaikum. Mimi tsikandza mlinke tafauti ya hanyu. Wanazioni mwenda Senegal, mwahadja. Fanyao hazi ya umtapalao, ni wananyanyi walo iho wakati unu. Tafauti hindri? Ili mwonao. Jinsi oyi raisi wa daula. Sha mndru nguelewa ukaya, mongoni mwe mbahu mareme ntsi, ye siasa ngiyo nyindji. Nyindji ya mahalani pia. Ngapvo ziara za kisiasa, yo lazima, ulio huwe raisi wa daula. Sha ngapvo ziara za kibinadamu. Yo kiri maudu Macky Sall ngudjo amba wake wangu kinyume mwezi. Amba na molohe na mrohe unu baba nini? Ani. Sikuko zipfaruma. Eri salamu loni yo hindri, itsundji harumwa mkali wa siasa, lengo mkitamka. Maudu mdji wa Macky Sall uke mrahatifu, watsike umenyefu, watsike maini. Risala ilo madhubuti, itsudungana na ntahara ya siasa. Mwalimu Gashi, RTMC. Mimi le swala langu ngilo dzima, ukaya, tsandza nidjuwe, kamdru hendo angalia harumwa mengoni mwa ze ntsi wa Komori wasomeao, Senegali, ngo wendji kabisa kabisa, duka hale ukaya kawashashi. Sha pvaha mbese ngwashindanao no wa Bushi, ngwashindanao no wa Egypte. Hata wa washindi. Tsikwandza nidjuwe mdjo wa Président Macky Sall, hunu Komori, sensibilisation hindri ikao nganyiniyo, ili ye midji yontsi pia yani. Système ya pvili, tsi nda inu mwaipara pvanu, système ya pvili ya sensibilisation, ili haina mnashioni yasoma Senegali, yikaye ho itswani hahe uka pvanu ye président wahatru ngudjo, hau mbaba hatru ngudjo, hau ani ili yakane edjitihadi, tsotsi ndapvo yazishiao harumwa ze radio, hau yazishiao harumwa ze télévision. Ese kariri djibu, orange taala, ela nterendelee. Handani, pvauziswa suala pvanu ni mwananyasi journaliste wahe Haiba FM, haonesa ukana ye Macky Sall udjoka hudja wakati hindrini, ye certitude iliyo uka si wanazioni wa ralawa harumwa yentsi ya Senegal ridjo honana naye, ngiyo, uliho ndeni ze ndrongoo ziliyo, yo nde suala yahe. Nge ya pvili, pvauziswa suala pvanu, ye namna ikao ndo wanazioni, ani ye différence yaho wanazioni ikao ngwadjihundrao Senegal, no wadjihundrao pvanu. Halafu, haonesa wadjau, le suala ladunga mwalimu Gashi, le namna ikao ye sensibilisation ifanyishihao, ili wandru washinde waparise maximum yaho wanazioni ikao walawa Senegal udja pvanu, ndo namnadje, ngapvo, à part yahe conférence yinu, eba ngapvo namna zindrwadjina ikao zitayarishiwa, ngapvo suala ya wadjau yauzisiwa, wadjau yapvo, ukana eba ngarifikiri unamnadje, est-ce que pvanu pvaha namna ya ukaya, si ushinda ri, ani communauté yo wonana, wakati itsondo kada pvo leo raisi yadjao, ngasi ushinda ridjulana, ikari wa rilo hunu, ridjo uka eba pvanu walo hula ngwaodje, fikira nde masuala ikao yalio ya le kwa pvanu, wengi apvo wadjandisa monsieur président wahe commission d'organisation, harumwa ye djawabu yahe masuala. Yo, assalamu alaikum. Ngapvo suala la tukia pvanu, harumwa ye upande wahe Haiba FM. Ya wadjua, yandza ridjuwe namna ikao ndo ridjipangao, est-ce que ngapvo bahati ya ukaya rishinde rionane na raisi. Izo ye makitona yanu, raha karitsu shinda ra maîtriser. Toutefois, e mahadisi ngayendao. Na uonesa ukaya, e juhudi yahatru, ne mahaba yahatru ne he daula Komori. Ikao, ngaridjuao ukaya, e daula Komori namna ikao ndo warirenga, ani kwatsina mbanu kukewa ikao waitsanganya. Holiho nde ila juhudi ne mahaba yahatru yaonesao, harumwa msafara unu, ngari aminio ya ukaya, ilo shawiri, ko ngaridjo huriha, baada e daula Komori, wadjo urionesa e mahaba yahatru na raisi, washinde waonde mbapvi hanu, waripvitse, wa ima raha, kalitsina confirmation, sha eka hariono, eka kadjariona, karionana naye, karidjaonana naye, sha omuhimu hatru ka rikosanyihe, rimrenge ho ndziani, rimrenge ho aéroport, rimrenge hata haini pvahanu, rimbali hata ni pvahanu ikao ndo wadjoka undjia, ili yashinde yarambuwe ukaya, owana hangu wandjia harumwa omrondo waho wandru ikao ndo wakaudja, wadje wamrenge. Yapvo eka rundru bahati rionana nasi naye, yo nuru ya omahaba yahatru ne daula ya Komori ko, ridjo omba Mwenyezi Mungu, pvo rauziswa le suala ilo, ba, ike ripvehe doléance iyo, Mwenyezi Mungu adjaaliye warikubaliye, riwaone, rione raisi wahatru, rilele she pvwadzima ndasi naye, ili rimwesheleze ze taabu ne furaha ikao ndo raziona. Faida yaho wananyasi ikao wa ipva pvahanu, wadje waonde biswara na mahaba hama nde namna ikao ndo ra. Ngasina yalawana Alkamaria, kabisa suala pvanu, ionesa ukaya, mtsanganyiho wahe Komori ne Senegal, randzi yo zane 60 wakati wa Senghor. Hata apvaha inu, ehe, nge pvanu sisi erasoma hula rahadja, ye ngasina mba taratibu indrini ikao ngaribeliliyao, emnashoni ikao ndo yalahula yahadja, ye ngarishindo rimwintégrer namnadje. Bon, yapvo yo, ilo suala ko ngaridjuao, enamna ikao ndo entsi yahatru iliyo, ne tabu hazi ikao ngiyo, ikao haini daula yadja pvanu yo nde ze mbwana ikao ngwawanao nizo, yapvo haula ukaribu wahatru, si usana. Si usana, eni yaritsengelea, rione namna ya ushinda rimbasa uwe, harumwa la moindre des choses, ndo ukaya unde wa stage, e dhwamana ikao ndo yahadja, wa uka ngasina dhwamana yasoma hula, uliyo harumwa yezi, si usana, ridéplace nde rimono, ili rione namna ngasina wadzadze hatru, no wananyasi ikao, wa entrepreneur, hama nde mwanamshe, mama hatru, mwanamshe hatru, Fatuma Said Islamu, ngena entreprise, sha ye ushinda halahiki, eni mwana ikao halahula hadja, hafanya ye diplomasia, hafanya ze habari zilingana ne entreprise yahahe, asana quand même hamrenge, hadonda pva nafasi, yahena wili hata djo basa uwa harumwa zilo djina. Yapvo, e masala dunga yapvo, nafikiri bese. pvili, wandru sema maswala djao, ngamdjo ulia mbali. Swala kauzisiwani Abdou Rachid, ye tafauti yahatru sisi, leo pvanu usoni mwanu leo, na la Kongo au Sénégal. Kawala, walo Sénégal leo, wala nama les ressortissants comoriens au Sénégal. Wandru wanazioni ka wahundru ze bac, wahundru ze bac, wa beshi kwenda hundra bac, sha waroha hunu, wende hula, wende wafanye misomo yahao. Apvo ngwao pvapvaha ngwasomao. Eshe tsono sana harumwa ye ndrongoo wangu mwando nikana wasa watimizi, wafanyao hazi. Sha wao ngwao Sénégal, ngwasomao, wao ngwafanyao hazi. Apvo wao, wahundrao ze faida za Sénégal, hula hapvaha, wahundra ilmu, wahundrao ilmu, hatsina ngwafanyao hazi, ngwao Sénégal, ngwahundrao ze mavuna hula, au zila ramba ze nyando wa Sénégal wawafanyiyao, ngwazifanyao hapvaha directement wazihundrao. Hata ngapvo mkontsi, wandru ASOS, watsanganya, wanazioni, wasomao, wasa watimizi, wafanyao hazi, wafanyao stage, wa Komori, walo Sénégal, ukao ndo uranyisa pvanu mwando ni ukao, wao ndo wakaudailia. Raha ridja kana ambassade ya hadja Sénégal, aux années 2010, 2009, avant, depuis 80 jusqu'aux années 2009, apvo wanazioni wao ndo shidailia. Harumwa serikali ya Sénégal, wakao shidailia ha le shama lilo, le shama mzazi la wanazioni wa Komori, walo Sénégal. Sisi rilo hunu, wandru waka Sénégal wasa watimizi, wadja wa Komori hapvaha, wafanyao hazi. Wadja warumishao ye daula ya Komori hapvaha. Harumwa ye mashirika hula pvanu mahala pia, harumwa ze mahala zontsi pia za hazi. Halafu holi holi leo, ngaridjilwao ne raisi wahe daula, sirika Sénégal, apvo sirika Sénégal, riwono zaka iho, ridjibiziwa, riwono ndjema rafanyilwa, hali zanu swabani, ngarifanyao témoignage, ndo nisika izo zarendwa hula, ngaridjibiwa hakuu. Ngapvo sisi ngaridjua ndo wandru wasoma Sénégal walo Komori, wafanyao hazi Komori apvasa, imana radjiri hantsi leo ridjeri mpareni, imana Sénégal, e raisi watru ngudjo hunu, izo raka hula rangu zane 80 hata leo 2022, zindji mana rendo hula pia ngarizikubaliwa, fanya reconnaissance. Iwo la raisi watru wadja hunu, rimfurahishe, yaoneka zindji zarenda zindji masa, rizikubali, rizidjibi, rizidjibiwa nizo. Au tuhumu tsena kambo sabo tsena zina za nusu hanu, apvo kahadi ya redjei, mdru na ndizo ze nyandzo zahe, na wala wa Komori wakondo walo iho apvaha, wandru kahudja mwaha mwaha na wanashe watru na wandru hata usoni. Be tafauti, harumwa le swala lulo wilo, la uzisiwa ni Haiba FM, au compléter la opération tsena, wandru wasoma Sénégal walo hunu, mwese katsele wandru, kasi ngwa wana mkontsi, wasadiliana, bon, hama ndile zangu hapo, raha, mkontsi ko djakaya, hama ndile zentsi ndrwa djina, mkontsi wandru wasoma Sénégal walo hunu wafanya hazi, kapita kanu mkontsi ulo, sha inu shabaha, weko ngarirengao, oliho inu idja, ridjihantsi habari fanya commission dharura nene shabaha, rirenge rais Macky Sall hunu Komori, na rombo Mungu kai, événement ni pviri, aba hatu kwanda ratwali, namna djau hantsi mkontsi, wa wanazioni waka Sénégal, wasoma Sénégal, walo Komori wafanya hazi hunu Komori, ili ridjo djulana hali, ridjo sadilana, isange djo djau maswala la uswaba sena ni mwaina siola, eka mndru hangu wa Sénégal hadja, mwa hadja nga mkontsi, wa wanazioni wasoma Sénégal, walo Komori, usongo djo hundra mkontsi uwo, ya enregistré kasa hadja, wanu wadjo uona namna, wadjo mbosa wadjo msaidia yapvo, reka nde zande ze contact, reka nde ze rendez-vous, reka stage, ba, shambo senge djoka faida, uku maudu, wala watuka hoja mwadjo shinda wahundre, yonge ndo mbio, kwa hafla ni pviri, tenziani, reka mkontsi uwo, amaze suja, inshallah, rabbil alamin. Sababu, mkaza hapo, nitoa kwa shara masuala. Na suala. Mfano, samahani, ardja suala, harumwa iyo, ndese nifanye complément, harumwa ye masuala kauziswa yapvo. Nionese ukana harumwa wanazioni kao wadja hunu ka, si ufanyadje, est-ce que ngasina namna ikao si usaidia wananyasi kao, ngwao Sénégal ikao wala hula hudja, mfikira hama upande uwo ufanyishiha. Uka leo ngasina wananyasi, mametsi kao ngwao na ze kliniki zahao, uko ikaba dja mwananyasi kao hafanya e domaine ya unono, ya udjua urema mwango, ili yashinde yende harumwa ye pratique en attendant, ya uhenda ze mbio za mhundre hazi. Pvaka udziro, uka, baadhwi ya wananyasi kao hola Sénégal hudja, makatrana hudja wabali ya projet zahao, sha ngamdjo udziro waka harumwa yentsi. Na iyo miongoni mwa ze ndrongoo ikao zidjoka ze avantage, ikale udjua ukana, ngapvo lekoli munu leo za créer la wana wanazioni wala harumwa Sénégal, institut zilio Komori pvanu. Sijuli hanao. Donc, yapvo, iyo nde namna ikao si ushinda riapviye. Leo harumwa ushinda rijulane. Pvamba paro fanya tentative, ikafanyiha, Golden Tulip. Wandru waka djire groupe, ma sortants wa Sénégal wontsi pia. Yapvo leo, na iyo siku iyo karidjaka ulinda Macky Sall hau Abdoulaye Wade. Sha tsoka ridji, nizana uka ngalazimu rionane, ili rione namna dje tsoka ushinda rende mwendo uka ritsanganye pvadzima, ili ridjo djulana, ze hali za hatru. Donc, ufanyishiha, yapvo ndo occasion, idjo tsongeza tsena, rende de l'avant, harumwa ze hazi izo. Harumwa ye, upande wahe sensibilisation, ikao uneswa pvanu mwalimu ngashauzisa suala. Ukaya, randzo mdja hunu, alhamdulillah, rihana mwananyasi pvanu, ikao ngamprofita l'occasion, saluer ze efforts zahe, Muniri. Donc, pvwa créé le groupe, ikao yo ya hale, sa itimizi une décennie, une décennie ngendao. Donc, ye groupe yo hambilwa Archives des ressortissants comoriens au Sénégal. Donc, heya, wapvo ze information pia, hata mashuhuli si udjushiliana. Ikarifiwa, eka ngasina mashuhuli, hena ndrongoo tsoka yontsi pia, wandru rambuwa, wandru shinda waramba uka woyi hala Sénégal, holiho nde déplacement massif ikofanyishiha ho wananya, oharumwa ze hali izo. Donc, ze information pia zopvira harumwa groupe iyo. Leo, pvaheya groupe tsena ya WhatsApp iparwao Amicale Sénégal Comores. Ze information zinu ikao ngasinazo harumwa, surtout, ikao urenga ampleur harumwa arrivée ya Macky Sall. Hauka haina usiku, uhusu information, haina namna ikao ngazidjiriwo e groupe iyo, wanadamu pia wazidjuwa, kutsuwa wandru informewa, wandru warajutiwa, ngwadjuwa ende information endao. Ngarifanyao ze porte à porte, ze rencontre terre à terre, ndasi na wandru wa hale ikao ngwadjoka kwana ushinda wafanye déplacement warohe, quand même ngwaona mérite, uka rishinde riwadjushilie, ngarohao. Yapvo inu, idestinewa wandru hama ndami, sponsor walo hamba nikao raha kwatsushinda, rashinda rawalocaliser, yapvo à travers e communication inu, ngadjoshinda riwalocaliser. Donc, ni mami nakandza niendjeze, kabla udjoredjea harumwa masuala. Marahaba, mimi. Madame. Ngarendjezao. Confirmation ya izo yahamba. Ya un système de sensibilisation. Apvo namtsodjidjibu nyi ma journaliste, be mana ramparani, ya ukaya ngasina besoin ya hanyu. Nyi ndo mdjoka usensibiliser, mrisaidie, eze ndrongoo zahatru zinu ziwaswili. Hama ndizo yahamba, ngapvo ridjoshinda riwareme porte à porte, ngapvo wadjoshinda wasuivre harumwa groupe rilo nayo harumwa WhatsApp, sha ngapvo ritsodjoka ushinda Facebook, sha ngapvo ritsodjoka ushinda rawaparisa. Donc, apvo ngasina besoin ya hanyu, nyi ma journaliste mrisaidie, watsoshinda rawaparisa, mwaparise nyinyi, à partir yeze réseaux za hanyu, zahe ze système za hanyu izo, ili riwaswili mahala randzao riwaswili. Mimi ngami harumwa ye, ese ngamdjo, suala la mwando ngamdjo adresser docteur pvanu, waka honesa pvanu kaya hundru bahati, baanda ya husomea harumwa entsi ya Sénégal. Sha hundru bahati, hushindi hubua entreprise, tsi ndawe hawe kesha ngapvo hata ma wana wa Komori waswili daraja iyo. Unionese tafauti iliyo baina ya hatru sisi Komori, ka udjoka entsi ya hatru irende ha passoire, ya uka lelo ema touriste ngwadjao pvanu, mndru hamba ngurengo visa ya touriste, yadje pvanu, ngutsodja pvanu harende ha opérateur. Ono wakati nda uwo uwo, hanikwa visa long séjour, habua maluka, lini, avec la complicité, bien sûr, yahe ministère de l'Intérieur, wao ndo wafanyao ze ndrongoo izo. Urinike mbapvi tafauti iliyo baina hanyu nyinyi. Est-ce que wowo ngwaonao ye faida ya uka we mwana ramsomesa, sa ulona matière grise, kairiri mnike bahati, hawiyo urionese mbapvi ne tafauti iliyo harumwa entsi ya hatru, enamna uonao le dzitso lahe lini. Upande wa madame huonesa, bibi Fatima, huonesa pvanu ya ukaya hali ze ndrongoo zakaya omwandoni, ze faida zakaya husu ze droits d'inscription ne ze bourses. Baina heze ntsi majirani karibu na Senegali, tafauti ya hatru, rilo hule nao, ze faida wakauhundra, yezidjadje hata lelo, e mwana Mkomori yalipvisiwao sawa ne mwana Msenegale, ha? Badala ya heze ntsi majirani, tsandza ndjo ze démarches nyinyi, wanazioni mwazifanya, ende sirikali, wafanya ze démarches izo, watara wasuli pvanu hau zinu zitsolaho, uka Mkomori, ye mndru wa maslaha, yo ina adabu, watsona uka kairi warinike ye zeno wezo, wende diplomate wa hatru ulo pvanu, en tant que secrétaire général, ye hudjuwa mba mvonyo, rishinde rihundre un avant-goût yahe omdjo wa Macky Sall. Pourquoi il vient, ye une visite de courtoisie, ye objet yahe hindri yo shindu utsundjuliziza hudjuwa, e inde siasa, yahe dialogue, ye urionishe mbapvi, mbapvi yapvo ripvenushiwa tsonama pvanu, mara. Salam alaikum, monsieur Nono. wontsi ndo nandise. Shamfikiri katsika clair. Tsimwambiyani nde mana nandisa na Ngudjufu, hudja Abdoulaye Wade, ye hudja Macky Sall. Effectivement, ze efforts zafanyiwa harumwa ye ntsi ya Sénégal, izo efforts nariwapvoshele marahaba ze bureau zahe ze association yahatru wontsi pia, rangu raka Sénégal, heni mwaha si uheza bureau. Eze bureau izo, ma président wahe bureau, ngapvo mdzima ulo pvanu, hau waili, hau wararu, ha, wane, walo pvanu, ha, wawo, wane, walo pvanu. Ewa. Ema président, wongo pvanu, na wadjonese, na mdjonese ma président wahe association. Mwafanya ze hazi izo pia hata rawaswili. Hata waswili pvanu. Hadi yipsi le sirikali. Oui. Kutu, isha kwa, naam, bobana nono. Naam. Ubambiya ukaya, Sénégal, rikana mkantsi waheze association, mkontsi, mkontsi. Ehe. Omkontsi wo waha président, waha bureau hama sirikali ya kamili. Donc, sirikali ila, ngayendao yuonane ne ma autorités wahatru wa Sénégal, wahende zembiyo na ya mastehi, bien sûr, parce que yo mastehi, rayabaliya. Hata rashinda rawaswili, ya mahala rawaswili. Eka leo, bien sûr, rivumbuwa rangu 2009, raka hudja harumwa ndziya za utsaha ambassade, sha pvo risa risomo ritimizwa wendji, bo nono. Ngushiyo, na pvo risomo ritimizwa wendji, izo ndazila mahaba yahe ntsi ya Sénégal ne mwana Mkomori. Ha? Donc, yapvo ika riwaswili 2009, ridja rika hwendjeza ila shahula, shika hwendjeziwa ye le putu, ne vuraba, ne hendeni, harumwa ye ambassadeur wahatru, rimaonesa nuka ya wasi riwana, randisa ne ze bourse zahatru, rikana cinq bourses ne ze aide, o wakati rahundra ambassadeur, riwaswili 30, ridja 60, hata pvasa inu ngaridjo amba ka ngasina 100. Yapvo amfikiri kale, le suala lika clair. Uhone ma président wahe izo rambao pvanu, ma président wahe Amicale. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Docteur. Suala la, samahani, harumwa nukta ndzima mbapvi, harumwa suala la madame kaudjibu pvanu. Sha msaka bahandele za mwisho pvanu. Rangu hale, ngapvo mkataba wahe Sénégal ne Comores. Ba ngapvo tamro ne sabuka, wondo ntsi ya mwando, harumwa ntsi ya mwando, washinde wa reconnaisse indépendance ya Comores. Donc, harumwa o msomo, harumwa maha yo pia, hata udjeza ne 80, 90, wakati kwadjaka ambassadeur Mkomori ho Sénégal. Sha rikana pvanu comme consul honoraire. Uhata wotsi Mkomori wo msene, sha handa ha délégué, wakande consul, aka représenter Comores au niveau du Sénégal. Apvo sisi wandru wa Komori waka ho makati ya, wadohenda womwona, mahutaji hao, nge wa facilité, wenda harumwa ze autorités mbali na mbali, ili washinde wahundre namna wapvire. Yo nde mana waka udja ze facilité izo, avec le bureau de l'association, wandru wafanye mahadisi ne consul we yakaya, wandru wafanye mahadisi yao, hata wandru wahundra ze bahthi, wandru wahundra ze réduction na zo wandru wahundra kwa. Sha pvo eka, ho bulo ambassadeur de la zone, yo 2009, na pvo karangura, 2009, na pvo ambassadeur Sénégal. Donc, awa baha, halafu, zindji kwa harumwa mahaba. Yeze avantage raka hundra izo pia, nde mahaba, mdjibali yondo he Mkomori, iho Sénégal, iho yako djibaliya, na iho wako kantsi, zakasongeza wandru, no msomo, iho wako fanya ze jitihadi tsena mwa ze école, mwa ze université, itsongeza wandru wakwa, ni mahaba yahe ntsi ya Sénégal ne Comores, izo pia watsongeza wanika ze facilité zo pia, ikazimona nde za mswa pvanu harumwa ze avantage zo pia. Harumwa nukta ya husu suala la mwando la usuli za entreprise. Sababu izo shina bila buka, izo kweli ngapvo mahaba ya nuka wadjeni, wasoma wafanya hazi harumwa ntsi iyo, ngapvo, iyo ngwanikao sho wao. Kweli ndio sina namna wako ye ntsi iyo, ngapvo secteur privé ilo très développé. Ça veut dire qu'au Sénégal, hama ntsi wadjina, tsi harumwa fonction publique, kwa pia kwa sababu harumwa publique ba, fonction publique. Sha pvahe secteur privé, wayi, yo très développé, heni mndru ndo washirika, harumwa ze procédure apvaha mu 48 heures ngo shirika. Wasahilisha ze namna za kwamba ngo shirika haraka, haraka, haraka. Donc, apvo iyo kahwende hu déclarer que sita hangalia ka Mkomori hau, eka ngwana séjour, bien entendu, le washirika, eka ngwana règlement, ngwana séjour, wetsi mwidzi, wetsi chao mna shioni usomao, au ngwatimizi ufanya hazi, au ngwana shepano eka ngwana séjour ilo réglementé, apvo ngwana droit ufanye le shirika laho, ni mana utunga ufanye shirika laho. Donc, iyo nge djao handza wabarikishe ile tumo lahao. Halafu, weka wono mdjeni ngu investisse tsena, wenge ndjezao tsena, ila notoriété yahao, nge ndjezao tsena ifaida yahao, parce que apvo ngo tukoliba ze ndrongo pia za lazima entreprise, donc, en tout cas, nde faida ya wa dunia. Apvo kasi wadjeni ngari investisse, apvo ngo hondra wo, isomo ngari investisse, sha ngapvo ila tsena kawa, wandru nge mapesa nge ndjezao. Sha izo, ina zifanyisha haraka, ngapvo ka secteur privé ngiyo très développé. Sha nambe ndaka wasahilisha za ndrongoo haraka. Apvo ndo mba hunu, sababu hunu agence ya MPI ibulwa. Lazima hunu kazi shini zifanye hendo tsena, wanu watu mashirika hunu tsena, wanu wafanye handa huko kwa raisi. Inshallah. Ngamniko hamwiso SG ya répondre suala ikao ha ufupvi, wakati ngu. Oui. Marahaba mengi, bwana Nono, matsano hangu mwandzo uswafi. Donc, le suala lilo walika ulondzisa, en fait, lo suala ikao ba. Voilà. Lo suala muhimu, comme ulondzisa lo. Sha, so sabiti nuhambia amba mi ngami pvanu, sha je représente pas la diplomatie. Ah ouais. Ngami pvanu, harumwa mkantsi wa shona shoni, ikao amba rikao Sénégal, uru ile wenu, rina i titre ya ukamba sisi wanashoni, wanazioni wasomea Sénégal. Ede rôle ya turijo pvanu. Sha tsi rôle ya huka wala amba ngarijo pourquoi Macky Sall yo Comores, non. Non, non, ça c'est une question étatique. Ngodjo ndo, ngodjo ba mimi, au sisi rakantsi pvanu, karatsushinda ramdjusa Macky Sall yo Sénégal, hawasulu Comores, yo ngozidjuwa. Voilà. Yapvo zo rafushiwa nizo, visite yahe, visite d'État, yo nde razidjuwa. Visite d'État. Yo nde razidjuwa. Yapvo zabaki yapvo karomba, hindri, sha yo, Ok. Wala lo la, wewe, tsaka djazi, Visite d'État. Merci, merci. Marahaba. Kata mpaka nda yapvo, wananyasi watrangazadji kao mwa, wananyasi wontsi pia tsi watrangazadji wa pvanu. Ngaripvenda na mzia umkotsi wo. Ima ngaripveza wandru kao waka kudunga moze, pesha kantsi pvanu leo, wa raisi Macky Sall, raisi wa ntsi ya Sénégal, harimwa entsi ya Komori, le 7 hata le 9 février, inshallah, ngasina mmo. Epvenge wanazioni ikao, wana wa Komori ikao wasome harimwa entsi iyo, wakaudja pvanu leo, warenge ma journaliste, ili waeneze omdjo wa raisi Macky Sall harimwa entsi, ili wananya walo harimwa mabavu yontsi pia, harimwa zentsi zontsi pia, wadjuwe ukana ngwadjihudumu, wadje, walahiki emdjo uwo he mihono yo mili. Ripveshe marahaba o mdjo hanyu pvanu nyi ma journaliste, naomba Mwenyezi Mungu kanga mdjo risaidia haku haku, ili hena mndru Komori pvanu yaliyo wontsi pia, yashinde yaparise ye information yinu, yapvo hata mpaka nda yapvo, ngaridjo uzia pvanu, naomba Mwenyezi Mungu, ndo dunge djo kana, yapvo ngaridjo kada na ORTC tsena, ngasina hazi zatru yuho za matinale, ngapvo invité wahe journal, pvo pia ndo utsotsaha rione namnadje ridjo shinda riparise maximum yaho wa Komori, sababu ndo wa Sénégal. Ba pvanu wa Komori wasomea Sénégal, walo hapvasa, nge ladhimu wapare wanduza walo hunu, ili risaidilana harimwa ye sensibilisation iyo, yo ni pvapvo nakandza nendjeze, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaban. Marhaba.